Non damthu philo nang. Jasemet ilitum pirthe along nang nanglo pute kaike tame ilitum justice pusi itum hangjo lapen ahokpet kangsai kelongji aphansi monit atum kamatha lapen kar-i. Lasi pirthe along jong hele mesi tame keheno atum amonit dokok apotsi ilitum labangso pirthe along ke kacharvo dokok ati. Lasi aphrangsi neli baningre kachethanpon kangtung abang lahenlo. Isi adet along kepachoklimji aphan aron pinchonglo. La aron aber si ilitum dopon lapangpo, padopon nangpo. Aron along ilitum jongsi dodun thekthe pulo tangte kesung pon nangkok-i. Lasi non jasemet pining topic abang ke lahenlo. BNS, Bharatiya Nyay Sanhita pulo, lake maitong lake tangdolo, Indian Penal Code amen la pusi non BNS pulo. Lasi non ningve jasemet kachethanponji ke lahenlo, BJP pu pu nangkokpo. Kedamtang APHLC amen pu dan ningve dolo, apotsi APHLC along se apotsi awareness kedam ahut lapen along along lapusonsi kam keme sai keme rat aphan thek nangji pu kamatha dam kebor-i pen ajok damlo. For example, Bithung along songso damlo, lapen la along pen kaprek kaprek along anta damlo. Lason ahut BJP atum mate BJP asongja kachekrong atum APHLC aphan kaike mata kiplungdun lapen katengkhengdun lapen lapusonsi kether kehap dokok titi. Lasi labangso alam neli kepathanji aphan akehai Sar J I Kathar aphansi aphrangsi neli apor piponlo. Labangso kether kehap aron ateng pen itum klemlo pote pine kekhang ajakong doma. Laso alamthe si neli nang aphrangsi pathan. Kardom. Aron ateng jongsi aron ka-implement-ji atum. Mane aron ke dolo. Aron methang, aron ke lake reng-ak bostu kali de. Monit atumsi la aron abang en peme mete lahelo chokchedet titi. Aron ke justice aphanlo, kadokave aphanta kechok a-treatment si pinai, a-justice pinai la aphanlo. Ante seta non ke ilitum aron ke-implement-ji atum abang ke police dolo, magistrate dolo, DC dolo. Aphrang ahut ke DC aru, DC, SP atum ta aron ateng pensi, amethang aning kehang ateng pensi klem. Minister atum anta arjuje. Arjuje mane Nixon klem tha ma ho sar, puke arju akam avelo. Athe aron alongsi ketok dokoklo ke. Apotsi minister aphan than dokpo, chief minister aphan lason ketok son apotlo lasi non Nixon klemlo pu alam jongsi nangthedung te lahenlo. Dan non abang ke, non BJP atum along abang ke SP lapen DC atum aphan ke hangta akam peklem longledet lasonsi netum theklong. FIR anta nangdeng haihe. Hala police atum a-law 2007 aningkan kapepass Assam Police Act pu do. Section 47 along, clause F along kipu do. Lam pen tame, ketok pen tame, telephone pen tame, internet pen tame, email pen tame, arjulonglote lake alam dengphit nangpo, lapen komat along, komat pensi laso alam karjulong ma, hala aphan ne arjulonglo laso alam pura, lam ako lothu nangji pu birta pithu nangji. Lapen ladak section F along pulo ke, accurately register pu ya de. Dia G along ta pulo, register and investigate all cognizable offences pusi pu. Dengchot kalilang, register ve kena hadak GD pu do, general diary pu do, la police station along. Haladak jat alam le bang seta, komatne, komatne aphan di drug tangho, pu anta hedi hadak tokdet nangji. Akam avedetji mene, seta tokdet nangji. Non abang ke, police atum la anta tok lahedetlo non ke. Kedi drug pupedetlo, ka-kidnap a-case anta latum deng haihedetlo. Lake kaheno kematlo ante. Kaheno ke topmost a power kedo atum ke la elected atum, election pen kehai atum. Election pen kehai atum jongsi rat aphan justice pi ingtung pulote lake aron ateng pen klemlote justice pichekpo. Neli la-ansi non amat ke ningje chotlo, ili kaching kitap eding o-edet nangji apot jo. Ladak neli kebadun kangtung ni, kethe ni do, thasa kaningje alam lo. Kethe alam ining nanglet tilo. Jasemet ke Doctor B R Ambedkar tame laso alam ningjelo mati sir. Aron ke jonghe me thomkep sita, aron ke-ot atum jongsi me pulo tangte laso aron ke dopik kejoi kosonsi. Non jasemet dak ilitum adet arlo alam le chethan nang. Aron ke Bharat adet aphan ta aron mesenlo mepiklo athema det pharo along pensi akimi ansi van pangrumsi itum aphan laso a constitution manang pilo. Lasonsi ilitum aphan ta Sixth Schedule abangke dak a-inglong arat aphan keraikomji aphansi isi mesen kenangpilo. Seta dak ke laso aron ke-ot atum kethekthe kachini aning kehanghe lason pharo alam pen amatsi dak abangke non pini arni anta inglong arat atum abangke isi thirklong angdeng pini arni anta ilitum dulongledet pini arni anta. Longle chelang ta thirthe, rat chari ajakong ta thirthe, lapen ilitum kerengji aphan tangka maha hini chelang ta thirthe. Sa sontin ta kethirthe saise lo. Lasi chethan chethan pu nanglithuji abangke ilitum jasemet pere kangvai alongsi nanglithulipo. Ilitum le hala aron kapinchong atum, bisar alam la elected atum si aron pinchongji apot. Alanglitum aphan le itum ingvaidun pameme. Aron ke-ot thek atum aphan le ingvaidunde pulo tangte lake aron ke lake menak pu lake. Athema atum ke aron ke-ot pamemelo. Seta non nangnumelo jo. Aron kapinchong abangke arat aphan kelang kachari kapameji aphan keraikomji aphan pulo. Seta non abangke dak nangchemanthu abangke ilitum ingsamjin pen mei an ado done. Komatne ingsamjin pen sorkar aphuthak ta tokdun un-e. Lapu-an angdeng nangleroklo. Ante lapuson do set set thak set set pulo tangte ilitum kosonsi kachingthurpo kipu unpo. Lasi muhet nangli ahin pen karjupon, aron pen ilitum aphan ko-an nangraikom unji ma pu alam si neli nangpachekomdunlo. Lake kachari anghoi along kedo atum jongsi memedet pulo tangte lake aron ke jonghe le me seta ilitum aphan nangraikom thekthelo lake pu abangsi neli alam pacheklodunlo. Aron ke ring-et, ring-ak kalidet. Ring-ak kalidet. Lahelo ti. To, kero bipar pilong, laso aphuthak neli puthot Youth Secretary Sersing Bey aphan, kopine labangso alam aphuthak kopine kejok neli dolang ma. Jasemet non hejong itum lapu Ingti sangve dapat nang polo. Je aron along ahok pen lo, law sometimes live but never die pu ako puthu. Aron ke amek janglo titi sitame kithi kali la. Tangte kepareng thuji ta ilitum kurlo pen te la pen klemlo pen te la kereng thulipo. Ante non a system abangke police atum jongsi FIR hadak itum kipidam lamhoi pidampo, FIR pidampo hala nangdengdedet pulo tangte lake aron le kekarap ke kalilo kedi. Police a department si kekaraplo kedi. Corruption keklemlo ke. Pai poisa choret, tangka choret pone le corruption kali pu hala dak aron along ketok adu. Lasi a system along jongsi mesen pen kephang dokok pote hala ta isi corruption lo. Corruption. Laso aphuthak nangli pilo koi. Laso aphuthak neli ahin pen kaningje pon kangtung ke lalo. Ilitum APHLC asong pen mei meeting kedo ahut BJP atum itum aphan nangpedolongledet titi ta chetheklong ulo. Lapen APHLC asong japo atum BJP atum keklem kedam kechokche along kejongdun pen apot alangtum aphan ketheng kechok, dom kipi, ka-kidnap pon khai atum theklonglo. Lahei aphuthak ilitum APHLC a party pen FIR tame itum pilo adhok along abangke. Seta halahei aron dokok aphi seta pini arni anta justice abang longledet abangke amuhet ta sar ningjelo pu alangli Angtong akhai tame ningjelo. Aron ke itum aphan mesenlo seta hala aron kelang atum, kechokche pen apotsi aron do seta me seta henodak ason cheplang dalo. Sa amutpi alam nang ke lahelo, la athak kangni atum, elected member atum aron pen kengkam kachijori aphan aning hanghedetlo pulote jonghe le aron me seta itum aphan nangpame un-elo. Amutpi alam ke lahelo, keja atum abang ke mesen nangpalun, aron abang ke inghon thek nangpo. Lahelo. Mane dak neli puthot karjudun akarsik alam abang lahelo. A system mate atovar do. For example, non ason itum FIR pidampo, OC abang nangdengdedetpo. Laso nangkedengdedet apot, kopi apotlo nangkedengdedet? Lapen OC jongsi nangdengdedet pulo tangte alternative akaprek atovar konatlo itum kachemai dampo? Oh, la laso abang ke, atovar abang. La abang ke neli, For example, court, di, neli kachini ateng. Judicial court lo itum damde. Neli kachini ateng pulo tangte, OC along itum FIR pidampo. Jongsi OC abang jongsi itum FIR abang nangdengde pulote itum SP along direct dampo. Chingki dampo. Lason son lo itum aphan OC abang nangdengdelo, non nanglo kevanglo. SP aphan itum complain pidampo, ba itum chingki dampo. In case ako SP tame itum alam nangdengdedet pulote itum judicial court along itum dam, itum approach dam. Ba SP pen hemuchot officers ba. Oh, lasonsi neli kachini dam. Lasi apar-isi het tame non het jong isi incident pulo, ilitum dak Diphu along. Laso aputhak ilitum FIR pidamlo, si FIR kipi pidam pen anerlo baji ke 11 malom penlo. Sitame OC abang itum FIR abang nangkedengji aphan aning hanghedetlo. Amat aphi aning angsam baji 5 an malomlo. Amat nelitum ta chepare-set asonlo ya. Amatsi nelitum alam, nangliphan neli phone nangpalang so. Neliphan DC madam number nangpitha. Tu nangliphan nangkang kelang. OC atheng dolo. Lasi nelitum Okhomia nangchingkilo. Jongsi non OC abang jongsi nelitum aphan FIR nangdengde pulote nelitum SP along dampo. SP along damdet aphi SP jong ta nangdengde pulote nelitum direct magistrate along dampo pusi nelitum Okhomia alam nangchingki. Amat laso alam nang-arjulonglo pen amat ke minute isi pen ke itum nanghanpinlo. Nangtum la abang ra besi chuponlo. Lasi nelitum hadak pen chinamlo, aron ke mesen, jongsi aron aphan jongsi koi pamelo pulote. Lasi ladak itum kachini nangji abang ke, aron dovoiphit seta hala amonit jongsi corruption klemdet pulo tangte, lake nangdengdedet le pu mati di. Lasi la nangkapadengji aphan abang itum a procedure do ke di, atovar he. La atovar jongsi itum klem pamelo pulote kengponpo. Pusi neli kachini nang. Kalang. Kalang. Ingti sangho pini laso aputhak ningje nang ma, thek. Oh, neli puji pu abang lalo. Ilitum along ke court ta dolang, court along ta kachiki thai dolang. Jongsi dak ta ilitum non OC level, SP level, DGP level anta jongsi case ka-register ji aphan aning hanghedet pulo tangte ilitum along court ta dolang. Lasi court alam chethanlo pulo tangte ilitum la Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 aphuthak ta lo. Lata ko-an ningkan jir keding ke aron pinchongchedetlo sir. Ko-an atum ta council chari anghoi lo kangni atum dopilo kethe kere atum ta selamde. Ta ilitum aron aphan chikilo, itum court along an itum PIL chepidamlo, laso aron abang itum haidetlo. Abang ke council sorkar la ba aron abang pinchong nangkoklo. Lata isi penang di pusong si aron ta ajir keding abang mejang joi tahai. Ta mo isi nangthurvedi pu isi angthek lo. Isi neli abang patu kok. Hala rat atum si karju apot jo, itum nangmat jarso phola hoiji mene. Aron, non aphi ta aron selambom ke. Amat non aphi kaselam atum abang, a MLA atum, a MP atum abang, ajahak atum ke corrupt pikpik. Lapen kethekthe, jasemet ke, itum inglong aso atum, a MLA atum, MP atum ai kethekthe abang do jasemet. Halatum ta do he, halatum akhei atum ta kethekthe do a. Amat lasi, aron aling le keme ta kali non aphi abang ke anta. Lata ako rat atum chini nangpo, bisar alam isi alam ni enangpo, hala Direct Recruitment Act of Assam hedi. Direct recruit lake itum henolo lake. Labang henodak lake. Ai, kahenodak atheke lahelo. Sixth Schedule area arlo ke service grade 3 an, mane peon, chowkidar lapen LD assistant, UD assistant an ke appointment ke council si klemvek nangji. Latum si ajakong do. Amat hala non Direct Recruitment Act along ketok tho abang ke, dak anta halatum si Assam government si appointment pidetji pu thukok. Iya. Anke kechokche natlo, kechokche ke ilitum a MLA atum, bang pho do hadak, kom se kom bang pho do ba, binong ke, BTC a-MLA atum ta lo. Kalang lo. BTC a-MLA atum ta dak bang krehini lo ne pen ne bang kre-ingkoi ne do halatum. Halatum ta kachinine pen ajo la assembly along pe pass ho latum todun kli. Amat non ke BTC arlo ta, dak itum Karbi Anglong ta, has, Dima Hasao ta, peon ka-appointji anta, selection anta, ha Dispur si, Guwahati si kaselam. Kaselam ta itum amonit kali. Hala Schedule Tribe kali atum. Sixth Schedule amonit kali atum si kangvai. Ante itum Sixth Schedule ajakong ke nangphalangho dunlo ke di. Halabangso aron abang. Hala Direct Recruitment Act ke nangphalangho dunlo. Lasi non modern non aphi keklem aron an ke kemepet ke kali lata rat atum aphan kapachinilo labang ke. Teta kaheno-i ke itum MLA, MP atum kethekthe apot lata ye. Mane lason lo sir, neli kachinidam kangtung ba kethan kangtung abang lalo. Ahok lo. Athema mo arnisi arni nangleji mene, parliament along tame, je monit kipithi ke mesen pu ta pudun ko kathek itum MP atum ke. Lasi kachinine pen akeheno alo ta ka-implement ji aphan a-chances do. Dodun klip. Dodun klip. Dodun klip lote. Seta ako constitution along tokthulo. Je haladak kiputhu abang ke lasonsi pulo. Constitution is the supreme law of the land, and all laws passed by the legislature must be consistent with the provision of the constitution. Lasi ajat aron le pe-pass ji, pechunji, klemji pusita hala akeme angbong ba kechoklim constitution along kopisi ketok ma hala kangsir kangchap era pisi pi-unji. Lalo ke mati. Non abang ke Sixth Schedule along ke Assam direct recruitment laso ajakong ke ave pulo. Grade 3, grade 4 an ke dak si appointment pi-unji pulo. Anke la chininedetlo, oppose un ka avedetlo. Lalo mati non, lalo mati non. Laso direct recruitment chot kalilang. Hala AFSPA pu a-law. Lake law ta kalidetlo labang ke langdam-et te. Ade AFSPA pu a-law ateng ke phere meme khangyang mati di. Kalang. Police atum, army atum, komatne amonit juibong. Amat tongki anta, laphan abop tame pu. Kalang. Abop anta, abop aphi ta, laso ke-ap a-police ba army aphan bisar longledetji. Pu ta ako kaningje dun thu dolang. Lapot lake kaheno binong a-law abang lo lake. Lasi laso a-law ke non aphi si kaselam lahai hui hai. Kalang. Non aphi kaselam non aphi, non aphi si kaselam. Aphrang na constitution kaselam an ke mesen. Mesen, mesen. Halaso ahut an ke mesen. Non aphi si la akaheno a-law kaselam. Lasi bang draconian law pu, pu ila kalang. Lo. Kalang. Mut dia bang ke halaso a-law kaselam ahut bang ke MLA atum bang dodun klip apot. Itum MLA, MP atum dodun klip. Kachinine apot ke. Ame kejang dun aja atum ke. Lasi ladak laso AFSPA pulo, Armed Force Special Power Act pulo. Labang especially ladak ketok ateng he. Paramilitary atum si jakong pidetlo. Latum klem aling klem non pulo he. Ison pen abang ke. Seta ison pen langdam thulo pulo tangte ladak abang itum kethenei lo India Constitution along itum fundamental rights itum kejong pon ko dak. Fundamental pulo tangte itum kethenei lo, ka-important nei lo, kenangsot nei lo. Lasi laso a-law pen pangbar lo inut amonit, amatsi lake sining pen longle pu ateng lo, kachehelo, kachetonte. Mo pen no ejong sar pulo, komatne akangting ajo le pu ingni lo non ta abop long. Komatne ajo baji season konane pen college pen kevang, ba konane holiday ahut hem kachevang ason son, abiding pen nang, abeg pen nang, nangchepar pulu na son son pulo tangte, halaso ta doubt pulote abop long. Long. Di, lake itum fundamental rights, freedom of movement tame, itum kedam free movement, transaction kedamji aphan tame nangkekhang lo komat. Kalang. Lasi laso a-law abang ke pivirdet nangji pusi ongdung a-scholars atum, writers atum kethek atum ketok. Kalang. Neli kaporhi long ta. Lasi pini nangli comment so pulang. Aputhak abang ke. So aputhak. Pini pulang ma sir? Nangnelo. So aputhak di. Lasi non especially laso AFSPA ke ahut isi dak Karbi Anglong ta nangbilo la. Partly. Sibsagar malom lapen latest ke Manipur along ta bilo. Ako bithulelo. Oh, Kashmir along ko non. Manipur along ako bithulelo. Bithulelo. Lake ning kangsam kedo kalilo, lake hithi aphansi Kebilo lake. Kepathi kepaviri aphansi. Lasi lason kepacheplang pledetji aphan lasi. Kaita pulo, APHLC pen ke ingsamjin pensi itum chesong nangji, klem nangji, as per constitution ateng pensi itum klem nangji pusi, itum sar pen ta kaiketa itum thanbom. Kacharvo, kache-ap, kachetheng, kachechok dolo pulo tangte, lahai nangka-implement ji nangka-impose aphan chances dokokpo. Akero pipar pilo sir, lasi non puthot damthupi lonang, non malom salary di bainok itum council along 30 department do, la 30 department along voreng keklem atum anta hithi borwai atum damlo pute sakri along tame itum chethan sai ti. Lasi lason karjudun along pen ta dolo, lapen methang jongjong nangkachingki ta dolo, laso aputhak council ke dolo tema, revenue ta longlo tema, lahai revenue abang konat atong kelong atangka anta ke pidam laplo ne council atum ta, sakuri aphan anta non voreng aphan, abainong aphan ta pi-un-edet, lason sa aste si abang pi. Lasi non kopuson si kacheplangdet abang, pu aphrangsi neli Ingti sangho spokesperson aphansi arjuponpo, laso aphi ne akai Sar J I Kathar alongsi dampo. Jasemet pet neli kachinidun alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council along financial mismanagement pu abangke dak ke thetan do. Atangka kopi aphansi kepanong ma, hala pu padamde. Laso atangka abang konatne pondet, kopine aphan endetpo, hala pu akenangsot aphan abangke, apor abangke ajadet, lapuson abangke thetan do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council achokomar atum abainong kachelongle chiklo joni nonthom, chiklo joni nonthom pu abangke lake lam kimi kalidet do. Non abangke council achokomar atum bainong kelongle chiklo joni nonthom pu karjudun longlo pulo tangte non abangke lake thangta kalidet, lason normal pu hedi. Lake dobom pu lason ke, lasonsi mandet. Anta abinong abangke, bainong pu abangke lake monit atum kachoklem kachepadukvek pon lake, laso bainong ke lake chelongvek. Kachorek atangka kalidet ke lake. Bainong pu ke lake chepaduk pen kelong ne ya atangka pina. Lasi non alom sitame chiklo jonthom non abainong kachelongle pu abangke lake manghume alam. Pen non bill kelongle, contractor atum anta bill kelongle abangke lake chehangjo. The jasemet pet abangke BJP party along klem abang pu atumsi contract keklem ke-ong apotsi alanglitum abangke non bill longle pini pu abangke protest pini kedo-ai hedetlo. Anta abinong kesungpiklo. Abinong keningje pi abang avedetlo. Lasi ilisi ningje pinangkoklo non abangke, alangtum methang ke ningje nodaklo ke. Ningjelo pulo tangte CEM abang aning oipo, a bill mo ko chingthang aphan ko eson dak pasung dipo. Jo lason angdeng si nanglerok. Lasi dak non kuti 200 non grant in aid atangka non nanglelo. Nangle-etlo. Non laso atangka pen kopi tong keklem-i ne. Bill pipo ma. Bainong pipo ma. Laso alam non arjulin. Matangte laso a CEM interaction program pu along tong tangka pehno-etpo ma. Lata charju meme. Non thangbak be gari motor pachejeng varet, pandal akethe kethe kim varet, sound system akethe kethe van varet. Anuttin a MAC, a EM, a MS, a CEM pen chenglok kadokave MP, MLA aphan gari angthu thai pinanglang. Kejo kejun aphan sikdang nanglang. Pulo tangte elong long pensi lakh 25 pulo tangte bai kuti 6 tangka dak ikji. Jo lasonsi hala akenangne a program alongsi lason tangka kapeno theklongpik. Anke CEM interaction program pu ke jasemet pet abangke kapathe dam abangke hala rat along, rat atum abangke council along rang un-edetji apot, council le ha rat atum lo pondet na. Hala dak le rat atum akesung nangpachethan lonang pusi ipo. Lasonlo pulo tangte, non ateng pulo tangte, council atum ke rat akesung an klem thailo, non ke, itum ke kopi pisi akesung dolang ma chinidetlo. Lasi ha rat along dam nangpo atenglo mati. Nang, kita nangning ateng na pine pina ning hang te nangchohang dolo. Chohang dolo. Bisar, bisar lo. Bisar lo. Seta dak council along tondun seta pini Nilip Nihang Amri Chinthong akesung ke dak tondun seta non chini. Ako non internet akai pon hadak council pon tan tan ya kenang anta di. Lasi non laheihui kapathethap asai angdeng alongsi tangka pehno-et laso ajoine si non bainong kachingthurkok. Laso ajoine pensi laso contract a-bill ta ingtonkok. Jongsi alanglitum laso financial mismanagement ave pu asonte, laso tovar kaselam aphan kepanong atangka bipivet, laso ahem kekim atangka aphan tangka bipivet pu asonte pini lason bill kelongde, bainong kelongde pu alam ke klangjoklo chipo. Lasi neli ahin pen pulo. Ahormu abang ladak neli kachinidun ateng ke 30 department dolo ke tidak. A department tin dak education department pen la PHE to PWD, medical, ang education dolo. Apuru ta dak si dolo. Ante council atum keklem nangji abang ke laso apuru along abang ke itum hidi sai kiki lote chili ke bibi ke mati di. Chili moneng aphan itum bi ke di. Moneng aphan bibe pulo tangte cholap pote moneng aphan theklonglelo ke. Laso apuru along kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kilit pon abang ke itum a-CEM lo. Team Karbi Anglong pulo la kopi apotsi la labangso asok chili ba apuru along kopi apotsi asok abang ke lo ba pe-ong muchot thekthe lo. Lalo mati non a-problem abang ke. Pe-ong thekthedet pu abang ke neli kachinidam, jongjong kachini abang ke, chechobomlo chili. Invest avedetlo. Kalang. Ason ason aphan. Non for example, Kuligaon. Nelitum hem kedam atovar Kuligaon, sericulture department le hoda. Ain ki an arong hisap lo ke rong pocket dui ma, dui ma. Konatsi revenue generate po mati lake. Di, enangpo mati de revenue le pevangji pulo tangte. Enangpo ke di. Tengok dah, ingki an arong enangpo. La-ansi ingki pangrengsi lapensi revenue produce po mati. Kalang. Non lasi lason a-department hedi, lason damlo pote hedi, dormaha chodenglok, chodenglok atum angse lo. Kalang. Revenue lason kelong dopik, department revenue dopik. Kelong ya department dopik ini chini ateng ke. Kalang. Lasi, apuru kedo tanglo, chechobom, hala tiki kedet. Kaprek kaprek ahidi along pu, chili ridamde, pulo tangte, lake 30 department apuru le do seta lake, kecho pakejoi pu lake. Kalang. Chilut rong pu lake. Duk irong pu. Lasi lason kalidetsi, hidi ta endunbom longle ta endunbom lo tangte, itum chang pu. Laso aputhak, nangli DC keklem loksi, ka-retire ram tame nangli ke DC pensi retire do apot sir. Plain district, mate thoi ajo keklem pen la inglong ajo ba itum dak Sixth Schedule a-council along. Lapuson keklem nangli ateng pote ko-an kacheprek dolo. Hadak ke omane minister si bill nangkhangdun chekji pu abang hadak ave. Lalo di. Omane MLA si aning oilak lote bill nangkhangdun chekpo, officer aphan transfer plotpo pu abang hadak abang penang penung ave. Dak abang ke lapu kalidet, aro asontin amatsi MAC aphan aning oidet nangpo matha nangji, MAC aphan, MEM aphan, CEM aphan aning oidet nangpo matha nangji, dak abang ke. Amen latumsi bill atum kekhangdun thuji. Abinong ke labangso Sixth Schedule tribe atum aphan kapejoi keji aphansi keklemlo hela. Tribe atum aphan pulote theklok pen amat bill ta piphit piphit longji aphansi keklemlo. Kalang. Amat non ke la tribe atum aphansi bill kipipe ra aduk kanghoi thusi bhari akethe pu papelang phrong akamsi klemthu. Hala keche aso le kelang phrong kali latum aphan, lapu jo. Tribal atumsi latum aphan kelang phrong. Tribal atum kelang phrong-idet athe ke la Karbi atum pu lagi pu dasi dasi chok. Karbi atumsi lang phrong. Lang phrong athema, alanglitum aphan papisung varet undet ke jo. Nah, papejoi varet abang lagi ke-un kali. Ya pesung varet abang ke undet ke mati di. La ulta jeplang le Sixth Schedule ajakong si non ke ilitum aphan nangpesung thu irong lapu ya. Amen ison abang ke hala lahedi bill pipo measurement dam nangji, measurement order piji, aben hala measurement book MB pulo, measurement book along entry peme pemeji, lapen measurement book along ta hala engineer atum pe pass ji, pass peje lata bill selam longle, ha plain district ke. Aben bill le selamlo pulote submit lote, hala paying authority abang pe pass lote, labang ke hala treasury along damvekji. Treasury pe pass detsi ha bank pen poisa endam longji. Non nelitum karjulong ningkan phli bak aphrang lo. Ba ningkan kethom dotang lo rokom. Inut aphrang a chairman dei, council a chairman. Alangli neli kethan abang ke payment ta treasury along pelele pu ta alam do. La ahok ane pine neli labang seta langdam peme melang. Directly bank along pensi endet titi pu. A bank ta lata State Bank abang kali pu, akaprek a bank pusi pu. Lason ke lake personal account si cheselam-et latum lapu ya. CEM a personal account. Amat ladak pen enam lok titi arkom. Bank along damde la. Lasi arnisi heta hala Japan bethe kedam. Inut amonit thekdun long pusi pu. Crore 2 pusi pu ke draw. Ha Japan kedam aphan. Japan kedam ke Chief Minister si kedam. La along alangli dunlo, la kedun abang ke ilitum pu-o ingtungdedetlo, pine de dinghak thujak, ini ke. Kopisi kedun nangpo ma, pine suitcase kerungdun aphan lone, kopilone pu meme le hedi. Ahok alam nai kiputot kalilo hedi. Akam avedet ke mati kedunji. Bak, komane obok ma, puta pudun meme lo he. Kopilo kedun nangji anke 2 crores pusi bar nisi ke withdraw. Ahok lone pine labang seta inut amonit thekdun longveklo pusi pu he. Lasi kosonsi hala 2 crores ta ke draw unlo, bisar alam di. Athema akam avepin le kopusi ke draw unpo mati. Akam payment a bill avepin le kosi draw unpo. Jo Japan kedamji pu akam avedet ke la, a bill ta avedetji ke ante la aphan. A bill ta selam un-edetji ke ante. Kopusi ke draw undetlo. Lahelo ya seta, laheihui abang neli mathalo. Laheihui abang langdam baret mate ahok lo, lake theklong lokpo, ako lang ta langdam nangji. Seta lake pechokji pulote lake election pen lason keklem thabaret atum aphan larthak peti ke lake ali ave pusi neli matha lake. To, akero paper pe besar laso aputhak, lasi laso ladak corruption aputhak si vangji ke he. Lasi sok puru ke dolo dak tangka tilup ta council along si dolo. Latum abang ke rat atangka lo, rat aphan kelanaji atangka si lo. Non son Venture School atum ke dak comment ta nangpidunlo jo. Ningkan isi pen, chiklo jon kali, ningkan isi pensi phongvet kelong atum dak nangpudunlo, nangpudun atum dolo. Lasi non, for example, neli CEM aphan direct arjudetpo, CEM aphan untik kam paklem, paklem, paklem. Paningve chok an paklemlo, amat kedam ke poisa ta pidunde, dam ko pute kroi ma CEM. Kroi sungkrung ko. Kroi kroi di di. Isi inut hajira kapachongdat ba hajira keklem amonit aphan, for example, itum enam ma. Ne arlo soni arni keso pen chek kepaplak, pai kepangkai, amat arni kangsam ke ahemphu abang ke chingki ta chingkidunde amat. Oh, mo tangka abang ke mo penap lom le chingvai chunang ho pute aning o lagi mati di. Lasi lason jongsi agyan dokok chini pulo tangte rat aphan inghon ponai ma pusi neli kamatha dam jongjong pen ke. Pusi matha tha, Borpung Tarapung high school ihum vet itum kedam pon di. Itum theklonglo ke. Kalang. Adak lang nama chainong pen bisi dom hui. Landa teta teacher dom si pu. Kevang. Chiklo jon thom pen ipit, chiklo jon phli pen batai hini pu lasonsi kedam dam. Kalang. Hala abang ke. Kahelo pu abang hala abang ke. Setame dak kaike Tibok he Diphu arongsopi malom kethan ta do, lapen town area along kethan atum ta dolo. Arnivang anghong pipsu et su et teacher atum ke ahok nang. Jinso duk. Athema ili ta school si kecharlidunlo apot bihek pen. Chepidukpik. Latum aphan jongsi matha tha ningkan isi along 365 days pen to. Kadokave Sunday, lapen aho holiday dolang apot. 300 days hisam di. Ni 300 apharman. Adap pen kebarsi lo kethan nangji. Jinso si ma lake. Hem pen chesik pon. Hem pen chesik pon nanglang. Tovar kedam, arni, arve charsi dunsi kedam. Lasi jinso duk. Ako jinso nai, ako inut council along a chief pulo tangte kelana ponji abang pulo pusi lahai abang ke lang pon nai ma pusi neli jongjong pen kematha dam. Lasi laso aputhak base ango pilo nang itu. Neli ahin pen, yang itum ke lahelo. Ja amut pi alam abang ke council kechari atum, itum aphan, inglong akhei aphan kepachingthurji aphan sorkar pen nangkelo tangka abang ke mismanagement abang ke thepik hangjanglo pu kamo pu alangli sar pen ningkelo. Lapen labangso alam ke ahoklo. Laso pen apotsi pini itum council along sakuri keklem atum salary kelongle kehangjo ke lake alangtum tangka abang ke kanahok, keklem thap keklem phru akam alongsi padam la, lasonsi itum thekdam longlo. Bisar alam non labangso CEM international program along homosti isi along jongsi la 25 padam pulo tangte ladak jongsi itum hisap elote kuti 6 sose tangka damjuiji. Halaso Alangtum annual action plan along ke CM interaction program aphan pura kuti 6 ke alangtum budget pon nangji pura alangtum kemang pon ave. Ave, lake itum thekdam lo. Ta kemang pon avepin, annual plan avepin akam along abangsi alangtum kuti 6 kepadam abangke, lake konat apoisa lo ke lake. Halaso apoisa ke lake education department atangka tahai po. Lake, konat agriculture department atangka tahai po. Lasi alanglitum konatsi kakhorcha nangji ma, konatsi kapedam nangji ma, halaso ateng keklem klem pen apotsi pini la venture teacher atum punon, ba non la venture ke teacher atum punon salary kelongle athe ke hala lo pusi itum kechinidam. Lapen itum langdam sinang, Karbi Anglong along non abangke itum thekdam longlo, BJP sorkar nangcharilo pu pen ke keduk akhim si nangthur pu lason si thekdam longronglo. Alam abangke non public along tangka avedet. Public along tangka avedet pen apot itum sungpik khangjanglo. Amatsi non abangke kopilo. Non abangke itum kaike itum chethan lam verlo. Rat atum kopine sonbak kesung pholo pulote CM Tuliram Ronghang aphan itum ar-em dam nangkoklo. Komane le malaria keso along tame paracetamol inutvet kechonamji aphan ta CM Tuliram Ronghang along dam nangkoklo. Lapen amo itum bill alam chethanlo. Hala bill alam abangke nelitum kachinidam ateng pulote non inglong akhei ali apne contractor atum aphan abangke mane phan tutor asonsi klemlo. Alam abangke latum aphan akam abangke peklemdetpo. Bisar alam lakh 20, kuti 1 pu akam kepipo, akam paklem-etpo, a bill abangke pipedet. Pon angkal atum abang kanghoi atum abangke, nangtum bill nangji pulote netum meeting nangdunde arno. Jo, lason jo kethe alam abangke. Nangdunde pulote nangtum bill longlelo. Komat, non ke CM te interaction program punon BJP amei along seton pon ur, pon urlo. Lake phan ketor asonsi itum thekdam longrong. Seta la-an angbong ta pini arni anta netum kachinidam ateng pulo tangte, arleng a contractor atum abangke bill longledetlo, laso bill kelongledet pen apotsi itum Karbi Anglong arat atum abangke ahatot along tangka avedetlo. Economics along crisis detlo. Ke bill kipi thon komatlo, angtan pen kevang akeche kebe atum aphansi bill nangpilo, halaso tangka itum chinilo. Non son ha Rajasthan pen kevang Bongali aphan jongsi, Marwari jongsi pilo pulo tangte, labangso tangka ke latum dak khorcha che Karbi Anglong ke. Latum labangso tangka abangke ha Rajasthan si chepondedet. Ha West Bengal pen kevang a Bengali aphan ke dak bill pipo, labangso a bill abangke, laso tangka abangke latum dak Karbi Anglong khorcha che. Laso tangka ha West Bengal chepondedet. Anpar abangke itum Karbi Anglong abangke la tangka abangke generate avedetlo. Circulation avedetlo. Circulation avedetlo labangke. Laso pen apotsi itum keduk nangrep, itum thekdam long ateng pulote. Kopi apotlo ante. Lason keklem thekthe. Kopi apotsi itum tangka abangke amuhe kan le pulo. Mane itum tangka abangke itum generate thekthedetlo. Di. Mane alam abangke itum aniva chethandetlo. Mane non itum thekdam long abangke la non council kechari atum abangke. Mane itum tangka 100 pen 200 kepalong ke aphan mathathe. Nelitum chinidam ateng pulote. Sorkar pen komantu si kuti 5 nangleji ma, kuti 200 nangleji ma, halaso tangka nanglelo pulo ta dip la EM atum dan kosonsi kachithi long pen kecholoi ma. Choloi masi choloi. Choloi ma, halasi matha long. Halaso tangka pen rat aphan kebak keron nangji pu nangtum matha. Mathadamdedet ma pusi nelitum kethekdam long. Mane ladak abang shortly abang lapu le, areng lok alam nangtum multiply pu nangkok. Hala aso kepavang pu nangkok he di, short pen ke, ladak pen ke. Aso tangka sekai si itum invest lo pulo tangte di. Ilitum ilong bak invest lo pulote, so tangka pidunlo pulote laso kepachan multiply abang thekthedetlo council. Kalang, lasi. Sekai si beda chechodetpo, sudah kuti 1 ta pu chechodetpo, lapusi project po. Kalang. Lasi, lasi expenditure pen investment. Investment. Oh, lasi neli pajut po, neli ansa longso neli tholang. Ilitum non hedam thelong ke di. CM international program along Salawar na di hadak asor inut atum hen neli theklonglo, CM aphan karjudun. Sir, nanglitum kadokave Karbi Anglong phurlo pini ke dak nanglelo. Nangli tin thai po kevang atovar anta arve ar-e nangli lang tahai po. Dak mesen ahem nangli theklongle. Phelang hem saide. Nangli theklongji. Lapen PMAY-G hem kulang ne idon be idon atum som do. Lapen itum rong don 20 sose do. Don mali rong 20 sose do. Sampai rong 20 sose arat atum pini arni anta council sakuri longle. Laso pen apotsi itum sungpik hanjang dukpik hanjanglo. Lasi nangli ahin pen 30 department do apotsi itum aphan aningkanvang ta inut pen banghini abangke nangkeron nangpi asonte mesenji pusi alangli kipudun. Dei, maha maha. Alangli kipudun kepaklang alam ke lahelo, mane nelitum arong ke mane phelang hem saide. Arnivang itum a-sir J I Kathar nangji alam lo, Karbi Anglong ke 99% le pudet chok. Non ateng pote. 99% ke mud plaster ahem pudet ke ahokpet alam lake. Lake alangli non ke rong asor tame proof dunlo lake. Dei, lasi kopi pusi ason cheplang dia. Antame alanglitum kiputu abangke Karbi Anglong ma chingthurpiklo pu. Tangte la Karbi Anglong chingthurpiklo pu kani alam ke parnisi integration program masi alanglitum jutkok wadasi. Integration program kita ke hal ta jutkoklo, halabangso amonit a question karjudun ke lapusi answer abangke, solid answer abangke CM ta thak thekidam. Lapen isi ako kemanghu thumi me abangke lalo, Karbi Anglong arat keduk kesung alam kechiniji aphan non 2025 January 11 nasi kepangcheng nang kechiniji aphan. Matha. Lapu-an ningkan CM keman, ningkan 15 si lo dei. Ningkan 15 bak tu palang CM keman tang. Lapu-an aphi tame Karbi Anglong akeduk kesung alam chinine, nonsi kechini abangke pangcheng nang abangke, lake manghu me alam. Ko jasemet pet ke CM integration program alam si chethan nang yo. Neli ketheklong abangke dak council along a secretary atum aphan anta methang asai ke pachiklem. Oh, pachiklem lo ga, lake. Ada si ponthai ponthai lo. Ponthai ponthai. La-an ke ponthai kenang ave mati. Ave. La-an tangka khoros nang ya kenang ave. Jongsi rat akesung kachinivek aphan pulotangte rat pangrum non. Rat kepangrum aphan ke la-an a pandal kethe, la-an a sound box kethe, kepon ya kenang ave. La-an ko rapo khorcha kenang. Oh, isi team ponnon ti, isi team ponnon, gari hum ponnon, rat amei along pedonon, lapen rat aphan lam kethanji, chini muchot atum aphan lam kethannon, alangtum tokpon ra, dak submit non. Bang lason si klembomlo mati. Non det isi along quality education kosonsi vangji ma pulotangte bang isi commission sengpo. Oh, halatum si ritarli thaipo, lapen laso a-report abangke sorkar aphan pipo, sorkar atum bang halaso a-report atengsi bang akimi aron chelang thupo, pinchongpo. Non alangtum methang methang damphlut, damphlut, damphlut pen an lakh ingkoi ra pho pho tangka khoros nang kenang ave. Neli puji ko abangke, non council atum methang a-revenue tangka pen lapu-an itum chedor phlut kali pulotangte kecho kevar abang chokchelo. Khoros pamena ko tangka abang. Lasi non kuti pho throk ason la tangka abang neli puji ke Karbi Anglong arlo school, LP school ahum, ahem ahum, wana na kihem no ha Duar Amla arlo neli methang theklonglo. Baranda along athengpi thut thailo. La chek pen pu tut lok chot lale ketut phlulote osomar aphu aplang si lake klupo. Lapu-an angbeng ta dolo. Halahai kopisi lang pronglo. Kuti throk atangka ke dopik lake. Jongsi aning aklong pen klem, me-et mephun pen klem pulotangte school ke penang an ahum ke klar ta bom pen dolong ipon. Seta lahai abangke matha ponpe si, lahai si khoros ta urat lo. Anke lasi quality education le lang. Ladak neli kejokdun kangtung ke lalo, a system atovar hedi. Jongsi dak latum council asor jongsi corruption klemkledet puson hedi, 30 department dak dolo. A department tin lapen inspection aphan ta dak pasi toi nangpu. Dam jok poli pa. Kalanglo, kalanglo. Inut ta banghini aphan inspection aphan bike pen dam dak pu di. Motor mesen son son ning kren jari jai nge. Lake ning si thethai be mati di. Alak alak war pen suri isi, bike jangthu, pharo pho thaidun klorlo te di. Banghini pen suri isi, hala kecho aphan suri isi. Suri hini pen dai di penang an akam abangke chunde ipo do. Kopi apotsi non latum rong chedam nangkok. Rong kachedam nangkok alamthe abangke neli jongjong pen kachini abangke lahelo. Corruption klemretlo latum. Chorlo poisa. Anke non ke chedamde te upai avelo, election ke nanglelo ke yo. Bai dam nangkokpo ke. Foundation di, foundation stone keleji kam hele non, ingnung teji ke. Atovar ke ningkan kep aphi ne ningkan koi ne aphi laso a foundation stone hedi. Anong e, i phuk lap, ler lap, ingjir eta hedi, loi ma longle malu. Non lason pensi palu lipo. Lasi apa pachecham dam puni pudak ilam ke. Rong kedam abangke, to netum an apor hor abangke, nangpi nai, ason amung an abang nangpi thekthedetlo seta, to, non pen abangke nangpipo ko heno di. La apa pachecham dam aphansi kedam pule pudamde seta heno ni. Neli jongjong chini abangke. Ne masala interaction bra binong ke hala ajir ding olo nonsi dak Karbi Anglong ke nonsi klem he. Kalang. Ha plain district ke nelitum Gaonloi Bolok ja pu. Gaonloi Bolok pu dia scheme ta. Gaonloi Bolok pu. Rong, nelitum, rong dam na? Ha rong bethe. Ha rong si meeting dodam nai, hadak si chingki chethan dam nai, hadak si kam klem dam nai. pu DC atum aphan order pi, lasi nelitum sonsi kedam dam hadak abangke plain district ke di. Lapu ya lasi non ladak atum ke rong bethe ke dodam ingtungte, lasi bhari bhari ake apendal si kim nangrong titi lo. Mane kechetarpo dam cheplang sudet titi. Netum jo, pu CEM, EM atum ante thepikpik jo. Halake, halatum keduk ong bhari latum thepik cheplangdetlo ti abinong ke. Kalang. Lapu la pinia, balloon ason hedi. Lapu pen peler haplo te pu kangthe po mati ho. Lason lo ti, kalang, ke. Hala rong asor abangke, akhi ke, oi, hapu ke ingsir-etlo. Anke pu, aphu abang atum ke kangthelo, lapu yo. Lasonsi nangcheplanglo lake. Lason lake bilo te lake, ahoklo lake, rong asor ke phere bompo lake theklorlo. Lapen ladak neli last karju kangtung ma kethang kangtung lam hedi. Interaction a program pulote rat atum akeduk kesung aphansi 100 by 100 di. Phan pharo angbong pen phan pharo arjudam nangpo, chingkidam nangpo. Seta hadak interaction a program along ke dak social media along theklonglo. Nangliphansi nangsorsalo. Kalang. Ai, jai katha, pu pen ke meeting kecheng pen la APHLC atum pu. Lasi kopi a interaction a program lo pu abang neli pu dai pu abang ke. Kachini kangtung abang ke. Ante lasonsi kangtung pulo tangte agenda si to pon den non. A interaction a program masi APHLC interaction program pu abang. Pinchong pu den non. Mane thanam pu. Amu pila ma la dia. La lakh ingkoi ra pho kakhorcha lam nangke ilitum asa aphan ke, kasorsa tangte aphan chot. Oh, ada, ada. La kasorsa tangte, kasorsa tangte aphan chot si lakh ingkoi ra pho kapai. Ai pai nangne ke lake. Nangne. Di, hem to pai nangne lake. Hem to lo chot. Hem to lo chot lake. Oh, lasi non ke ilitum APHLC amei phu aphan, APHLC a party aphan, kasorsa damji aphan loksi lakh ingkoi ra pho non CM dun pa. Lake CM part hala master atum doroha pilap non ti. Oh, la. Lahei poisa pen lam menei lo. Oh. Master atum doroha pilap non. Hala, oh, school kim non, ko hala contract a bill kechelongle, contract so atum abang jasemet. Halatum aphan pilap non na lakh ingkoi ra pho. Oh. Langdun bom hedi a video abang kaida pu update dun bom titi lo, interaction lo po hala MLA atum anta la Dorsing Ronghang akehai punon lapen la CEM anta lo, along pen de CEM aphan ke therak therak un thumi me pu abang. Athe than ling seta Karbi binak kote yo. Thai pon ling po alamthe abang chon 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 je chita dudu. Alangli abang he. Lasi kaprek asong aphan kasorsa ke lake kerdang abinong ke. Kalang. Athema non interaction program kipi ke lake council akhi pen. Council akhi pute rat akhi. Ilitum anta akhi lo. Kalang. Ilitum akhi pensi mai piji ako ephan si kodak, sorsa tu la, sorsa tu la lake kerdang abinong ke klem kedai. Kalang. A-ot do asonte, a-ot mesen asonte ason klem kedai pulo he. Kalang lo. Lalo. Lalo lasi peningve abangke jasemet apor ta dolo pusi, peningve talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State. Ningve 497 episode along kachopha pon do, akhei Sar J I Kathar, APHLC a president, lapen akhei Angtong Ingti, APHLC spokesperson, akhei Sersing Bey, Youth Wing Secretary in Charge, lapen anparta peningve nangkelangdun akorte ingjir, jirpo jirpi donrap atum aphan tame chorolo. Athe labangso achatai nelitum akemang pon, mate kebi pon ke lahenlo. Itum thekthedet seta, ilitum kethek ason an pen rat aphan itum ichethe dotik, labangso apirthe dotik pon ahut, ilitum keme ason an itum thanlote rat atum tame chelar thekji pu nelitum akemang pon pensi labangso achatai nelitum ingpu ponlo. Lapen nelitum un-an abangke update pon bompo, aron alam aphuthak, politics punon, lapen economics punon, ason ason itum kachini an nelitum arlo pen athak kevanji aphansi nelitum bor-i ponpo. Apor do-an pen lasi nangkelangdun atum aphan tame chorolo, lapen nanglitum aphan isi kachiningri abangke lahenlo, nanglitum pu, nelitum kethan kimum apot an abang, me an ason abangke nanglitum bak ponnon, ron ponnon, share ponnon, lapen nelitum kethan alam an abangke, keme an ason kedenglo, keheno dak ason an abangke dengdedetlo. Lasi nelitum, neli jongjung pen tame pachini ponlo. Lasi peningve 497 episode along nangkelangdun atum aphan tame chorolo, lapen penap le itum puthot chetong thulonang, penap ani kangsam le itum chetong thunang, penap abang kaprek a topic nelitum en ponpo, lale itum iphu atarlo charso pon thulonang. penang penang kelangdun akorte ingjir atum aphan tame, nelitum labangso a-talk show abangke lapu-an si kangtonlo, kadokave aphan tame kardom.